Хайырлы сағатта Сәлам телеканалында Ишимбай аңлыктары студияла Милә Мәзитова. Сығарылышыбыз турасында кыскасы. Хакимиятта атна сайын инвест сағаттар уда. Гумар авылында яңы фельдшер-акушерлык пункты төзү эшләре әүдем бара, тиздән объект куллануга тапшырыласак. Ишимбайдар Ватан каһармандары көнендә Геройдар аллеяһына сәскәләр һалды. Бөйек еңеүҙең 75 йыллығына ҡарата ҡала һәм районда патриотик саралар үтә. Уйна гармун яңғыра таҡмаҡ район конкурсы төрлө ауылдарҙан гармунсыларҙы, таҡмаҡсыларҙы йыйҙы. Бәләкәй һәм урта эшҡыуарлыҡ башланғыстарына булышлыҡ итеү милли проекты сиктәрендә Ишимбай районы муниципаль район хакимиәтендә аҙна һайын инвест сәғәттәр үтә. Ултырышта урындағы эшҡыуарҙарҙан торған йәмәғәт советы ағзалары ла ҡатнаша. Хакимиәттең ҡулланыусылар баҙары хеҙмәттәр һәм эшҡыуарлыҡ бүлеге хәбәр итеүенсә, быйыл барлығы 40-ка яҡын проект тәҡдим ителгән. Инвестицияларҙың дөйөм суммаһы 18 миллиард һумдан ашыу тәшкил итә. Үткән аҙналағы сираттағы ултырышта инвестор тарафынан компьютерлы сиге оҫтаханаһын йәйелдереү, сәнәғәт ҡорамалы һатып алыу буйынса проект тәҡдим ителде. Инвестор белдереүенсә, был проект ваҡытты экономиялаясаҡ һәм күберәк килем килтерәсәк. Машиновышивка – это один из способов нанесения какого-то рисунка, изображения на ткань. Но является, между тем, самым перспективным и очень ярким выражением как человека, так и какой-то фирмы. Ултырыш комиссияһы ағзалары тәҡдим ителгән проектты кәрәкле тип тапты. Уны тормошҡа ашырыу мәсьәләһе буйынса төрлө тәҡдимдәр яңғыраны. Хакимиәт етәкселеге үҙ сиратында ярҙам ҡулы һуҙырға әҙер булыуын белдерҙе. Ғүмәр ауылында яңы фельдшер-акушерлык пункты төҙөү эштәре тулы кимәлдә бара. Тиҙҙән ауыл халҡы заманса, уңайлы шарттарҙа медицина ярҙамы ала башлаясаҡ. Ошо көндәрҙә объект ҡулланыуға тапшырыласаҡ. Төҙөү эштәре барышы менән хәбәрсебеҙ Хана Маҡсутова танышты. Ғүмәр ауылында йәшәүсе Миннегөл Хәсәнованың фельдшер-акушерлык пунктына юлы йыш төшә. Ғүмер буйы Себер тарафтарында эшләп, тыуған ауылына ҡайтып төпләнеп, шунда ғүмер итеүсе ханымдың йыш ҡына ҡан баҫымы күтәрелеүсән. Йортонан алып ФАПҡа тиклем, ҡайһы берҙә көн һайын 2 саҡрым атларға тура килә уға, ә бармай хәл юҡ. Здоровьены тотор өсөн, поддерживать итер өсөн укол алабыҙ инде, процедуралар үтәбеҙ. Шуныһы. Нимә тип әйтәйем инде? Әйбәт. Пока эшләйбеҙ. Мин эшләмәйем инде, мин пенсионер. Ғүмәр ауылы йылдан-йыл матурлана, үҫә. Ә бына совет осоронда төҙөлгән мәктәп бинаһында бынан 17 йыл элек асылған ФАП ҡыҙғанысҡа ҡаршы заман талаптарына яуап бирмәй. Бинаның стеналары иҫке, тәҙрәләренән ел өрөп тора, иҙән таҡталары иҫкергән. Ә бит был медпунктка йәше ҡарты балаларда күҙ төбәп тора. Ошо һаулыҡ һаҡлау учреждениеһендә үҙ эшен яратып башҡарған, ауылдаштарының һаулығын һаҡлау өҫтөндә көнө-төнө көс түккән кешеләрҙең эшләүе маҡтауға һәм хуплауға лайыҡ. Ауылдың населениеһы, ауыл халҡы 400, шулар иҫәбенән 70 балалар инде. 1 йәшкә тиклем балалар бар, бер. Шуларҙың балалар баҡсаһына йөрөйҙәр 11. Бөтә населениела, балаларҙы ла, ҡатын-ҡыҙҙарҙы ла бөтә яҡлап ярҙам итәбеҙ, ҡарайбыҙ инде. Беҙҙең участковый врач Әминә Мажитовна Богданова Маҡар ауылынан айына 2 тапҡыр килеп ауырыуҙарҙы ҡабул итәбеҙ. Шунан йөрөй алмағандарҙы, ололарҙы өйләренә барып ҡарайбыҙ. Шулар прививкаларҙы ла, диспансеризацияларны ла үҙебеҙ эшләйбеҙ. Һауҙы ла үҙем китерәм, минең һыу юҡ. Ҡойонан 800 метр инде. Шунан һуң ярай газовый отопление мәктәп менән бергә, аны ул яҡтан һүҙ юҡ. Беҙҙең ижади төркөм иҫке ФАПта булғандан һуң, октябрь айында ғына төҙөлә башлаған яңыһына юл тотто. Ул әллә ҡайҙан күҙгә күренеп тора һәм Ғүмәр ауылының иң уңайлы урында урынлашҡан. Ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә бина төҙөлөп бөтөп, әлеге ваҡытта косметик эштәр бара. Йылылыҡ һәм электр селтәре үткәрелгән. Бүлмәләр йылы, яҡты, сағыу буяуҙар менән буялған. Ҡыҫҡаһы, бина ҡурсаҡ һымаҡ балҡып, көлөп тора. Иҫке ФАП бик йыраҡ ине ауыл халҡы өсөн. Ситтә ҡайһы бер беҙҙең ауыл йәйелеп ултырған. Ситтәге урамдардан анда барып еткәнсе 2 километр үтергә кәрәк. И ул иҫке 17 йыл эсендә уже эштән сығып бөткән, һыуы юҡ. Бурандарда, ямғырларда әбиләргә барып йөрөү бик ҡыйын. Беҙгә бына төҙөп бөттөләр, тиҙ генә
төдүселәребез бик әйбәтене баш спецстрой истәрләрен төдүнләр. Авылдан төдүселәрдә үдебезнең авылдан үдебезнең егетләрдә үдебезнең кызларда алдылар. Халык туган авылы гомердә яңа медпункттың асылуын түдемһезләнеп көтә. Ошо көндәрдә заманса медицина кырамалдары, яһазлар килтереләсәк. Табигатьнең иң матур урында урнашкан Гомер авылы касандыр бөтүп барган авылдар исәбендә ине. Үдегез күреп торагыз, яңнан-яңа урамдар барлыкка килә, йорттар төзелә. Яшьтәр авылга кайта. Халык хырау буенча яңа ФАП та кәрәк булды. Һәм бына октябрь аенда гына төзелә башлаган ФАП декабрь аенда инде үзенең ишекләрен асасак. Һәм Гомер авылы халкы рәхәтләнеп бына ошо медпунктка йөрәсәк. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрләре. 9 декабрь Ватан геройдары көне билдәләнде. Был өр-яңы истәлекле даталарның береһе календарда 2007 елның 28 февралендә Россия Федерация президенты Владимир Путин законга кул куйгандан һуң барлыкка килде. Тап ошо көндә 340 ел элек Екатерина II еңүсе изге Георгий орденын булдыра. Уның менән яуда каһарманлык, батырлык күрһәткән геройдарды наградлайдар. Ишембайдар өсендә был көн иң мөһиме булып тора. Сөнки тап Ишембай илебезгә 6 Советтар Союзы героен һәм 2 Дан орденының тулы кавалерын бүләк итә. Ошо уңайдан хакимият, төрле оешмалар вәкилләре, мәктәп, гимназия укучылары һәм кала халкы геройдар аллеяһына йыелды. Артабан ентекләбрәк Хәнә Максутова репортажында. Революцияга тиклем Георгий кавалерлары байрамы буларак билдәле дата яңы тарихта яңы сатам алһала, истәлеге үткәрешсез, ысын батырдарга дан һәм хөрмәт өлгеһе. Батырдарның каһарманлыгы байрам көндәрендә генә түгел, мәңге хәтердә. Ишембайдар был хакыйкатьте яхшы аңлай. Для каждого нашего российского человека, для нашего всей нашей страны это очень памятная, знаменательная дата. Потому что сколько наша страна пережила войн, сколько пережила вот таких вот конфликтов, и сколько человек у нас погиб. Даже в каждой семье есть погибшие. Вот. И мы, оставшиеся в живых, должны вот именно такими праздниками вспоминать, отмечать, что мы помним их, что мы не забыли, и что благодаря их мы живем, и вот все, что можем, мы вот так вот, хотя бы вот такую маленькую долю, значит, в их честь отдаем. Беркимдә бер нәмәлә онытылмай. Бигерәктә үсеп килгән яшь буын туган иле өчен курбан булган батырларның исемнәрен белергә, улар турында якты истәлекте кадерләп хакларга тиеш. Бүген без батырларны искә алу сараһына килдек. Буны мин дә олатайымды исләп, был сарала катнашам инде. Минем олатаем бөек ватан һугышында катнашты. Кызганычка каршы ул әле исән түгел, ләкин уның турында истәлек һәр вакытта каласак. Бұл сараға мен бик тіләп келдім, сөнки бүгін батырлардың искә алу көне, һәм мин дә бит буласак халдат, һәм үз туган илемдә һаклайсакмын. Митингыла катнашучы мәктәп, гимназия укучыларына Ишембай районы хакимияте башлыгы Асамат Абдрахманов үзенең изге теләкләрен yetkirdi. На самом деле, отрадно то, что мы на сегодняшний день молодое поколение помним и ценим данный праздник, и то, что нам наши предки передали такое великое государство, мы обязаны то, что мы имеем, сохранить и приумножить. Слава героям! Ничто не забыто, никто не забыт. Ишембайдар ватан каһармандары көнендә еш кына үз гомерен фида кылып, туган иле хакына батырлык күрһәткән, яу яландарында һәлак булган якташтарын да кадерләп искә алды. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрләре. 2020 ел бөек еңүҙең 75 ел булыуына карата ҡала һәм районда киң масштаблы саралар ҡаралған. Ошо уңайҙан мәғариф учрежденияларында төрлө конкурстар, класс сәғәттәре, тантаналы йыйылыштар үтә. Яңыраҡ Ишембай нефть колледжында һәм ҡаланың 11-нсе мәктәбендә лә илһөйәрлек рухын тәрбиәләүгә арналған матур саралар үтте. Артабан киләһе яҙмала.
Бүйік еңеүҙең 75 йыллығына ҡарата шиғриәт конкурсы колледждың тамаша залында төрлө милләт вәкиле булған студенттарҙы, шиғыр һөйөүселәрҙе, талантлы егет һәм ҡыҙҙарҙы бергә йыйҙы. Сәхнәнән илһөйәр рухтағы бөйөк ватан һуғышына арналған патриотик шиғырҙар яңғыраны. Диярләне атай, ялыр бүрек, Ақбулаттың ярһыу ап ағын, әсәм була, дәхшәт қылысының, ҙур ялдарҙа еңеп ҡайтҡанын. Мин фронтҡа китәм, иптәштәр. Бәйгеселәр шиғыр һөйләп ишеттереүҙән тыш, тамашасыларҙы һәм баһалама ағзаларын илһөйәр рухтағы йырҙар менән дә ҡыуандырҙы. Ә инде студенттарҙың башҡорт, рус һәм инглиз телдәрендә тасуир итеп шиғыр башҡарыуҙары айырым маҡтауға лайыҡ. Конкурс юғары кимәлдә үтте. Әлбиттә, шиғриәт конкурсын ошондай матур байрам сараһына әйләндергән, бар тырышлыҡтарын һалған ойошторыусыларҙың, уҡытыусыларҙың хеҙмәте баһалап бөткөһөҙ ҙур. Мероприятие прошло очень организованно. Студенты подготовили свои выступления достойно. Данное мероприятие воспитывает в молодых людях чувство уважения и любви к своему народу, уважение к солдатам, защищавшим нашу родину в годы Великой Отечественной войны. Шуныһы ҡыуаныслы, сарала ҡатнашҡан студенттар бәйге шарттарын теүәл үтәп кенә ҡалманы, теманың мөһимлеген аңлап, һәр юлдарҙы йөрәктән сығарҙы, тамашасыға бар нескәлектәрендә еткерергә тырышты, сәхнәлә үҙҙәрен иркен тотто. Бөгөнгө конкурс ул конкурста тип әйтеп булмай, сөнки ул үҙенең патриотизмны өйрәтә. Син һөйләйһең һуғыш турында, нисек кешеләр анда сугышҡан. Һин һөйләйһең, нисек ул булған, нәмә анда эшләгәндәр, һәм нимәләр үткәндәр, ут, һыу, анда үлем күргәндәр. Һәм ул тәккә генә булмаган, һугышты еңеп ҡайтҡандар. Я решил принять участие в этом мероприятии ради того, чтобы не забывать память о наших прадедах, которые воевали на войне. Оба моих прадеда приняли участие в войне. И это сподвигнуло меня на принятие участия в этом мероприятии. Я хочу, чтобы более молодое поколение чтило память о наших прадедах, которые отдали свою жизнь за наше будущее. В честь этого мы исполнили песню «День Победы». Ғөмүмән, Ишембай нефть колледжы студенттары мәҙәни тормошта ҡайнап йәшәй. Улар ҡала һәм район кимәлендә үткәрелгән сараларҙың әүҙем ҡатнашыусылары ла, хатта республика һәм халыҡ-ара конкурстарҙа ла һынатмайҙар. Студенттар беҙҙең бик әүҙем, әйтһәң тыңлап торалар. Әлбиттә, төрлөләре бар инде, әммә беҙҙең студенттар етерлек. Әйтһәң тыңлап, шиғырын ятлап, йырҙарын йырлап, һөйләр һүҙен һөйләп, сәхнәгә лә сығырға тырышалар, әүҙемдәр беҙҙең студенттар. Шулай уҡ ошо көндәрҙә ҡаланың 11-нсе мәктәбендә лә бөйөк еңеүҙең 75 йыллығына арналған тәрбиәүи сара үтте. Унда өлкән класс уҡыусылары һуғыш темаһына арналған йырҙар йырланы, бөйөк ватан һуғышы ҡаһармандарын танланы. Особый нюанс вот в этом мероприятии, в череде мероприятий, которые мы будем проводить в этом учебном году, 19-20 учебного года, связан с тем, что в общей колее мероприятий идет у нас юноармейский отряд «Витязь», который мы создали вместе с машиностроительной компанией «Витязь». Машиностроительная компания «Витязь» и генеральный директор Ирик Наилович Арсланов очень много сделал для того, чтобы поднять наш этот отряд. Ну и мы вместе вот воспитываем их в патриотическом таком духе. Оборонное предприятие нашей страны. И вот ребята 7-х, 9-х, 10-х классов, которые входят в этот отряд, они обеспечены уже формой благодаря «Витязю». Нам хотелось бы, чтобы они были вот таким вот ядром, воспитательным ядром во всей этой череде мероприятий. Ғөмүмән, бындай саралар уҡыусыларҙа, студенттарҙа илһөйәрлек кенә тәрбиәләп ҡалмай, уларҙа тарихыбыҙға ҡарата ихтирам тойғоһон уята. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, Айнур Рәхмәтов, Ишембай хәбәрҙәре.
Гармун моңдары тынып қалған мәлдә уйна гармун Яңгыра Такмак район конкурсы үткәрелүе һис осраклы түгел. Яңгырак Петровск авылында гармун моңы төрле авылдардан, төрле яшьтәге һәм төрле һөнәр ияләре булган гармунчыларны, такмакчыларны еді. Барлыгы сарала 400 кеше катнашты. Сара тураһында интекләбрәк киләһе сюжетта тәкъдим итәбез. Мына шулай өздүрүп гармунда уйнаучылар конкурсы районда беренче тапкыр үткәрелә. Бүгенге сарала 400-дән ашыу кеше катнаша. Гармунчылар белән бергә төрле авылдардан йырсылар, курайсылар һәм такмак әйтүчеләр дә килгән. Әле бунан берничә ел элек кенә төрле кисәләр, концерт тамашаларды, байрамдарды гармундан башка күдалына килтерү мөмкин түгел ине. Кызганычка каршы бүген гармун моңын ошундай сараларда гына ишетәһең. Катнашучыларның уйнау талыгы берәүде лә битараф калдырманы. Гармун тавышына хугаган халык сәхнәлә гармунчылар уйнаган көйләргә кушылып, рәхәтләнеп йырланы. Файла өдіріп гармун уйнап, конкурста сығыш шәһәргә үз сиратын көтіп тұрған гармунчыларның береһе менән танышабыз. Гармунда мин 14 яшьләр тирәһендә алып өйрәнә башланым. Минем дуслар бөтәһе гармонистлар иде. Әйтәләр бит, кемнең атына утыра, шуның ярын йырлайһың дип. Алар уйнагас, мин дә өйрәндем. Элек бит авылда без үскәндә һәрбер өйдә берәр икешәр үсәр гармонист бар иде. Безнең якта менә Мен Ишимбай районы Исекәй авылында. Һәрбер өйдә тибәтерлек гармон бар иде. Һәрбер өйдә 1-2 кеше уйный торган инде. Безнең яшьтәкләр гармон менән үткәндә клубта, киске уеннарда таң атканса гармондар уйнап, бейеп йөренек ялкындарында. Гармунга кушылып, такмак әйтү конкурста төп шартларның бере ине. Такмакчылар, үдешмәкәр коллективтар мәртәбәле жюри алдында имтихан тутты. Хуңгарыла такмакчыларның да азаюы күңелдә кыра ине. Сәхнә турына сыгып баткан урындарында ут сыгарып бейеп, такмак әйтеп торучыларны күргәс, күңелдәр күтәрелеп, янгә рәхәт булып китте. Такмак жанры һүнеп бара дип, кем әйтһен хәзер? Төрле темаларга язылган такмактар тыңлап кинәнде халык. Мәдәният йортында көн дәвамында гармун моңы, такмактар яңгырап торды. Уйна гармун, яңгыра такмак дип исемләнгән район конкурсы районыбызның әллә күп мәхәлләтләрен асырга мөмкинлек бирде. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишимбай хәбәрләре. Ошоның менән сыгарлышыбыз тамам, киләһе осрашканга тиклем. Уважаемые гости, жители города и района, рынок Шатлык поздравляет вас с наступающим Новым годом и приглашает за покупками. Рады сообщить вам, что на территории Ишимбайского рынка с 1 по 31 декабря по вторникам и четвергам будут действовать скидки от 10 до 20%. Приглашаем вас за покупками. 14 декабря во Дворце культуры города Ишимбай состоится новогодняя распродажа шуб. Вас ждет широкий ассортимент пальто, пуховиков и курток, а также можно принять участие в акциях «Купи шубу и получи пальто в подарок» и «Принеси старую шубу и получи скидку на новую». Действует беспроцентная рассрочка. Ждем вас с 8 до 18 часов по адресу город Ишимбай, проспект Ленина, 23. 13-14 декабря. Салават, встречай! Елка в цирке. КГЦ «Агидель». Каждому ребенку подарок от Деда Мороза. Дети до 7 лет бесплатно. Уважаемые гости, жители города и района, с 20 по 31 декабря на территории Ишимбайского рынка Шатлык будет организована новогодняя ярмарка и елочный базар. По выходным дням с 13 до 14 часов вас ждут новогодние сюрпризы, красавица-елка, игрушки, а также конкурсы и развлечения для детей. Добро пожаловать за покупками и за веселым настроением.